Riba djaweps 28 di sèptèmber lo tene un reunion informativo pa 7 or di anochi na Sentro di Bario Brazil spesialmente pa nos rookie-nan. Un rookie ta un persona ku pa promé biaha lo ta partisipando na e festival di Aruba Caiso en Soca Monarch. E por ta un hóben òf simplemente un persona ku pa promé biaha lo ta riba e esenario. Tin vários kos importante pa tene kuenta kuné, entre otro nos rules and regulations. I pa e motibu aki nos ta teniendo un reunion informativo pa asina tur hende ta bon prepará. Sigur ku sí, pasobra ta parti importante pa loke ta e development di e festival i tambe e ta hopi bon pa bo konosé e personanan nobo ku ta bai bini di e festival, pasobra atrobe ora ora bo tin partisipantenan ku tin añas kaba, ya kaba nan tin tur e informashonnan i durante e aña nan a update nan mes ku e reglanan nobo, tur e kosnan ei, e rekesitonan. I e rookiesnan, i ora bo tin e rookiesnan apart den un meeting e ta bai duna hopi mas, bo tin mas tempo pa sinta splika tur e puntonan ku nan mester sa, e rekesitonan, hasta bo por duna nan idea i tambe ban pone bo por hasta motiva nan, duna nan un bon pep talk pasobra e ta bai ta un e prome bia nervioso, bo por hasta duna nan tips. Ke mi e ta pa mi e ta algu hopi importante i mi ta ègt looking forward pa loke ta e development aki, incluyendo meetingsnan di rookie coming up acerca ora. No, e ta un nice feeling, e ta un nice feeling ku bo sa algo ku mi mes no spera, bo por bisa hasta manera one in a million, what what are the odds? Nos a logra i e ta un momento hopi special pa mi. Mi mes no sper'é ni ora m'a inskribí, mi pensa mes di bai pre-final, ku ora pa yega final i pa gana. Ke mene ta ta algu sumamente inkreibel i kon bo ta mira e pueblo a aseptá e kanshon. Tur e kos ei ta bin kuné i bo ta keda manera wow. I manera ora bo ta riba kaya tur hende manera, ey a ta Casper, abo ta Casper. Bo sa e ta super nice i nan ta bisa bo, ey bo kanshon ta bon, algu diferente. This and that, ey bo sa next aña purba esaki, ke men bo ta, bo sa e ta hopi nice e tur e parti di e ervaringnan ey, ke men no super super nice. Mi ta invita bo, abo ku ta rookies, abo ku ke partisipa na e festival di mas grandi di karnaval i festival mas grandi na Aruba durante e añanan anterior i añanan ku ta bai bini, Aruba Kaiser Soca Monarch. Si bo ke partisipa bo no a skrijf in ainda, bo ta na tempu, skrijf in. I djaweps awo ta bai tin un meeting i ta hopi importante pa abo komo rookie òf abo ku ke partisipá ainda t'ei presente pasobra e ta e ta bai ta un anochi hopi informativo pa esnan ku ta bai partisipá pa promé biaha i e nan ta unda bo por hasi bo preguntanan i bo por ègt go deep into the rules. Si bo tin any question asta bo ta bai a tips. If I were you, mi ta invitá bo pa bo ta ei djaweps awo na Sentro di Bario Brazil.